Seigneur, je me confesse à ta divine majesté par des paroles secrètes et spirituelles que l'âme forme au-dedans de soi et par des cris qui sortent du fond du cœur et dont tes oreilles divines entendent parfaitement le langage. Car lorsque je fais le mal, c'est déjà me confesser à toi que de me déplaire à moi-même. Et lorsque je fais le bien, c'est encore me confesser à toi que de ne pas attribuer ce bien à moi-même. Aussi, mon Dieu, nous apprenons des oracles de tes Écritures que tu répands tes bénédictions sur le juste, mais que c'est après que tu as répandu ta grâce en lui pour le rendre juste, de pécheur qu'il était auparavant, que tu ajoutes encore tes bénédictions. Car tu n'entends rien de bon de moi dans le secret de mon cœur, que toi-même ne m'aies dit auparavant, par ton Esprit Saint qui m'instruit et qui me parle. Et je t'en rends grâce, mon Dieu, et je t'en chante 1000 louanges, toi qui m'as voulu en cela servir de maître, en frappant à mes oreilles et en éclairant mon cœur. Mon Dieu, toi qui es la bonté même, délivre-moi de toutes sortes de tentations. Car qui est celui, Seigneur, qui ne s'emporte pas quelquefois au-delà des bornes de la nécessité? S'il en est un, il est bien parfait, et doit pour cela bien glorifier ton saint nom. Mais pour moi, je ne suis pas tel. Je suis un pauvre petit pécheur, mais je ne laisserai pas néanmoins de glorifier ton nom et de me consoler de cette espérance que celui qui a vaincu le monde et qui me considère comme l'une des parties les plus faibles et les plus infirmes de son corps, intercède envers toi pour mes péchés, parce que tes yeux ne dédaignent pas de regarder ce qu'il y a encore d'imparfait dans le corps de ton peuple d'ici-bas, et d'écrire tous tes serviteurs dans ton livre de vie. Mais que personne ne se tienne assuré dans cette vie, qui est une tentation continuelle, ne sachant pas si, comme de malfaisant, il a pu devenir bon, de bon il ne deviendrait point à nouveau mauvais. Ta miséricorde, Seigneur, est l'unique espérance, l'unique confiance, l'unique promesse assurée dont on ne saurait douter. Et j'élève vers toi mes yeux invisibles, afin que tu retires mes pieds des filets qui les engagent. Et tu les en dégages souvent, parce que souvent ils s'y prennent. Et tu ne cesses point de les en retirer, parce qu'en toute rencontre, je me trouve arrêté dans les pièges qui me sont tendus de toutes parts, alors que toi, tu es la garde d'Israël. Tu ne dors, ni ne sommeilles jamais. Ainsi je me laisse prendre, parce que je suis faible et misérable, et tu me délivres
parce que tu es providence et miséricorde. Et tu le fais quelquefois sans que je m'en aperçoive, parce que je tombe sans y penser. Et quelquefois aussi tu permets que j'en ai quelque douleur, pour que je voie bien qu'il me reste encore quelque amarre à larguer. Quant à nous, Seigneur, mon doux Jésus, nous qui sommes ton tout petit troupeau, nous voici en ta présence. Prends possession de nos âmes. Couvre-nous de tes ailes, afin que nous soyons en assurance sous ta divine protection. Oui, tu es toute notre gloire, et nous ne saurions vouloir être loués des hommes alors que tu nous blâmes. Oui, je suis pauvre et misérable, et tout ce que j'ai de meilleur, c'est que gémissant en secret, je me déplais à moi-même, et je recherche ainsi ta miséricorde, jusqu'à ce que tu me corriges de mes défauts, et que par un parfait renouvellement, tu me conduises à cette heureuse paix que l'œil du superbe ne peut connaître. Oui, il en est qui sont dans une telle complaisance d'eux-mêmes qu'ils ne se soucient pas de plaire aux autres créatures, pouvant ainsi paraître vivre dans le détachement, mais en se plaisant à eux-mêmes, ils te déplaisent bien davantage, mon Dieu. Non seulement lorsqu'ils se glorifient des choses qui ne sont pas dans ta volonté comme si elles l'étaient, mais aussi lorsqu'ils se glorifient des grâces que tu leur fais, comme si, les tenant de toi, ils les avaient obtenues par leur mérite ou leur travail. Ou lors même que les sachant tenir de ta pure providence et sans les avoir mérités, ils ne les possèdent pas dans la joie d'une union sainte avec leurs frères, mais leur envient les mêmes grâces ou d'autres supérieures qu'ils n'auraient pas reçues. Dans tous ces dangers et autres semblables, tu vois, mon Dieu, les appréhensions de mon cœur. Et je reconnais que si ces plaies ne me causent pas tant de mal, ce n'est pas que je ne les reçoive point, c'est plutôt que ta main les guérit à mesure que je les reçois.